Бзиара шәымаз, аиҩызцәа, адырраҭара «Аҟәыбҷа» иацаҳҵоит иахьа. Дсасны дысҭоуп аҭыԥҳа ԥшӡа Анна Ампарԥҳа, лара Гагрантәи дысзааит. Асахьаҭыхра бзиа илбоит. 7 шықәса лхыҵуеит, лхатә шәҟәы ҭыжьны илымоуп, ажәеинраалақәа рацәаны иануп. Шәааи, шәареи сареи ҳалацәажәап. Анна, ахәмарра ҳцома? Ааи. Быхиоума? Баала. Иҳамоу иара ашәырқәа иарбану иҳамоу? Ажь. Уаҳа иҳамои? Бара еиҳа бзиа иббо иарбану? Акарпыжә. Ақыҭарахь лассы-лассы бцома? Ааи. Карпыжә еизыбгахьоу бхала? Ааи. Хьанҭаӡами? Мап. Иахьӡуи бқыҭа? Багдахәы. Бзыԥ. Шаҟа бымоу ақыҭақәа? Ҩба. Инхода уа, исзеиҭаҳәа. Амна инхоит сара. Уи Бзыԥу? Ааи. Егьи ақыҭаҿы инхода? Егьи ақыҭаҿы инхоит сара, санду, сабдуи Хәыԥса Ҩубеи. Даараӡа ибзиоуп. Иаабҵои ақыҭараҿ баннеиуа бара? Сара. Ақашь рацәаны ибҿарҵома? Ааи. Бабарыцхраауеи? Аԥыртәала сара исрыцуеит. Бзиа иббои афатәқәа рыҟаҵарахь? Сара бзиа избоит акарпыжә, ажь. Афира. Музыка еизҳауама уа? Бзыԥ. Ааи. Еизҳауама? Афира, ма иаҳзаалгеит аҭыԥҳа ампыл. Ари ҳабҭома? Ҳабҭома? Мамоу? Сара исымоуп аб, сан, саҳәшьа. Аиҳәшьагьы дбымоума? Ааи. Илыхьӡуи? Илыхьӡуи баҳәшьа? Амина. Аиашьа дбымаӡами? А? Аиашьа дбымаӡами? Исымоуп. Ихьӡуи? Владик, Гиа, Давид. Аферым, бара бҭаацәара дузаап, шаҟа бхыҵуеи? Сара 7 шықәса схыҵуеит. Бабаныҟәо, иарбан школу бахьҭоу? Сара стәоуп актәи школ, арбатәи Б акласс. Уаҟара акы саԥхәуп, сан, бара быда уаҳа сыхәом, сырашара сан сгәы саԥха, ажәеинраала бзысҳәеит, ибыдгыл быгәқәа. Конкурсная работа «Алые паруса», номинация 7 лет. Поздравляю тебя, красавица. Вы никуда не уходите. Ашкол аҿы ацара ҳазиоуп, ашкол аҿы ицаз зегьы рзы иалгоит агәы иара аныҳәа. Бызхара быхәмарыма, Анна? Ааи. Ибгәаԥхама? Ааи. Аферым, бара ара избоит асахьаҭыхымҭақәа, бара ибтәу, бхала иҭыбхуама, мамзаргьы џьара бахәаԥшны? Сара исҭыхзеит. Бхала? Ааи. Усоума? Абраҵәҟьа иҳамоу ирыхьӡои арҭ ашәҭқәа? Арҭ аподсолнухқәа роуп. Изыбгәаԥхеи аподсолнухқәа рҭыхра? Ари идуӡӡа иԥшӡоуп. Сара исдырбеит, сара аҭыхра салагеит. Аферым, бара аҟәыбҷа. Араҵәҟьа иҳамоу. Ари закәу? Базааҭгыла, закәу ари? Аваза. Ара? Клубника. Аҵыҵындра. Аҵыҵындра. Афирым, арҭ аԥштәқәа закәи ара ашьҭахь иҟоу? Акаԥшь, аҩежь. Уи афон еиԥшоума ишыҟабҵаз, мамзар? Аи. Аҟәыбҷа, абра даҽа усумҭа ԥшӡак ҳамоуп, шәахәаԥш, аҩызцәа, шаҟа иԥшӡоу. Араҟа иаарԥшу ҳбоит, аха иҵегь базааҭгылар сҭахуп. Ари аҵла иахьӡу, изакәу? Сара ақыҭаҿ исдырбеит сара санду ари аҵла, нас сара иҭысхит. Абраҟа даҽа усумҭак збоит, шәахәаԥш, аҩызцәа, ишԥаԥшӡоу. Араҟа иҟои? Алимон, аҵәа. Арҭ ашәырқәа бара бзиа иббо роума? Аи. Ибфома? Аи. Алимонгьы бфома? Абраҵәҟьа иҵегь ашәҭқәа збоит. Арҭ ашәҭқәа рыхьӡуи? Арҭ аромашкақәа роуп. Бзиа избоит ари сара. Лассы-лассы аҩныҟа ашәҭқәа аабгома? Аи. Иабаҿыбхуа, иабабыхәшәо? Сара аҩны изгоит ашәҭқәа, нас ақыҭаҿы. Нас абаза иҭабыргылома? Аи. Мама лассы-лассы ашәҭқәа лзаабхәома? Аи. Еиҳа бзиа илбо ашәҭқәа иарбану, мама? Тюльпан. Арҭ ашәҭқәа закәу, ишԥаԥшӡоу? Ари ароза иоуп, сара иҭысхьеит. Араҟа иқәу закәи? Алимонқәа, аҳа. Ашәырқәа. Ҳара иҳамоуп ашәҟәқәа, бара быжәеинраалақәа ахьану. Аи. Аиаша басҳәап, сара даараӡа иџьасшьеит. Быжьшықәса бхыҵуеит. Абас еиԥш иҟоу ажәеинраалақәа бхала бхы иҭҳәааны ианыбҵоит, зынӡаск бҟәыбҷоуп. Еиҳараӡак абра иалыбкаауа ажәеинраала иарбану? Ашәҟәаҿы, иаҳҳәап, абра иалыбкаауа, еиҳараӡак бзиа иббо ажәеинраала иарбану? Наша дружба, дружная семья. Аҳа. Баҳзаԥхьома, урысшәа лоуп ишану, аҩызцәа, аха лхы иҭҳәааны, лхала ажәеинраалақәа еиқәыршәаны иаҳзанылҵоит. Баҳзаԥхьома? Мама, папа, брат и я, наша дружная семья. Иҭыхныгьы ҳамоуп, шәахәаԥш, аҩызцәа, ба. Ари башьа иоуп, усоума? Мап. А, абриоума башьа? Ҳаи. Ари? Саб. Баб ихьӡу? Рома. Ари? Софа. Уи дызцада? Сара сан. Ари бара боума? Аи. Абра зегь раасҭа бара балҵит ҳәа сауп. Усоума? Башьа ихьӡу? Давид. Асалам иаҳҭома? Асалам иаҳҭома? Аи. Асалам уаҳҭоит, Давид. Уаҳа иалыбкаауа ажәеинраалақәа иарбану? Исырба. Иҵегь даҽа жәеинраалак базааҭгылеит, абриоуп ҳәа сауп. Иахьӡуи ари? Две подружки. Баҳзаԥхьома? Две подружки-черепашки, Леонардо и Ромашка, очень весело живут, вместе кушают, поют. Я однажды услыхала, как одна другой сказала: «Давай-ка мы с тобой вдвоём колыбельную споём, чтобы Аннушка спала, сны смотрела до утра». Афирым, абри бара бхала ианыбҵаз ажәеинраалоума? Аи. Аҟәыбҷ, абри зегь бара бхала ибыҩуа ажәеинраалақәа, аи, асахьақәа бара иҭыбхуама? Аи. Афирым, шәахәаԥш, аҩызцәа, ишыҟаҵо, ари ашәҟәы шеиҿкаау, асахьақәа иҭылхуа, абарҭ ирызкуп, усоума? Аи. Быжәеинраала. Анна, иҭабуп ҳәа басҳәарц сҭахуп, аамҭа ԥшааны Гагрантәи бысзааит, даараӡа аинтерес ацын бареи сареи ҳаиҿцәажәара, егьараан сыбзасуеит, уажәазы бара аҟәыбҷа, абзиараз! Абзиараз.